Тааччы хаалыхайн үтүө күнүнэн күндү гимназистар, учууталлар, ытыктабыллаах ыалдьыппыт Маҕлака Дмитриевна. Бүгүн биһиги Улуу Кыайыы 75 сылын өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө бу көрсүһүүбүтүн ыытабыт. Бүттүүн дьолбут, үөрүүбүт, үрдүккэ көтүүбүт, кэскилбит, сэрии уонна тыыл ветераннарын уоттаах сэриигэ буоллун, тыылга буоллун, хорсун-хоодуот, геройдуу охсуһууларынан, кинилэр үлэлэринэн ситиһиллибитэ. Онон биһиги киэн туттабыт ветераннарбытыгар албан кинилэр албан ааттарынан. Билигин кэлэн иһэр Кыайыы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэҕэ биһигини Анисимов Никита, алтыс А кылаас үөрэнээччитэ. Кини бэлэм да, Никита? Маатты тугуммута бэлэмнэммэккэ бэлэмнээн иһиэтэ буоллаа. Итинэ атыттары Ниэмэ бөҕөтөн Кини атыттары ыллыаҕа хайаллар. Хайыһар диэн ырыаны Илья Винокуров чаҕылҕан тылларыгар, Александр Костин музыкатыгар. Дьэ. Чэ, ханна баарый? Хайа ханнаный? Табаарыс. Хайа табаарыс саатар хаатын саҥарыаҕын хириэҥ көрбөккө диим. Үөһэттэн ыыталлар. Бу кэллэ. Э, бардым да. Үөһэттэн диэ. Мин куоттум. Тыыннаахтыы буолбатах да. Аха. Э, бу Олус баар үчүгэй. эбит. Аха. Эрэ табаарыс давай. Нет, только нет. Эбит эрэ. О, махтал Никита Э, молодец, Никита. А что ты не показал? Вот. Алтыс А класс үөрэнээччитэ Анисимов Никита. Ага. Биһиэхэ хайыһар ырыаны толордо, эҕэрдэлээтэ кэлэн иһэр кыайыы юбилейынан. Дьэ, Мамлака Дмитриевна иһиллэр да, көстөҕүн? Миэхэ көстүбэт гынан баран. Иһиллэр, аха. Аха. Хата Мамлака көһүннүгүт Дмитриевна О, Эн наһаа көһүннүгүт, дьэ кэллин. Көһүннүгүт. Ой, халлыы көрсөбүт биһиги Аа, дьэ. Мамлака Оруйа. Күүттүбүт аҕай. Мамлака Дмитриевна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, туйгуна, педагогическай үлэ ветерана, биһиги гимназият ветеран учуутала Мамлака Дмитриевна Старостина диэн оҕолор. Мамлака Дмитриевна гимназияҕа 92 сыллаахтан гимназия арыллыаҕыттан Николай Константинович Антонина Гаврильевна саҕалыахтарыттан бу бары бииргэ үлэлээбит дьоннор олоробут. Галина Семеновна баар, Венера Илларионовна баар, гимназияны төрүттэниэҕиттэн саҕаланыаҕыттан үлэлээбит дьоннор эйигин үөрэ-көтө көрсөбүт. Мамлака Дмитриевна оҕолору биһиэхэ кэрэҕэ, музыкаҕа угуйар киһи маҥнайгы учууталбыт. Оҕолору үгүс элбэх ырыаҕа үөрэппитэ. Республикаҕа уолаттар хордарын тэрийбитэ. Онон бүгүн Никита Анисимов ыллаабыта наһаа символичнай. Бу Мамлака Дмитриевнаны уонна эһигини барыгытын уруйдаан айхаллаан. Дьэ, Мамлака Дмитриевна истэҕин үчүгэйдик, иһиллэр батта. Истэбин. Баһаалыста сэрии ыар сылларыгар саха дьоно-сэргэтэ хайдах олорбуттарын, бэйэҥ көрдөҕүн, биһиттэҕин дии бэйэҥ дьиэ кэргэнин хайдах олорбута, Хайдах бу саха норуота сэриигэ кытта бу барбыт аҕаларын аҕаларын кэнниттэн дьэ хайдах үлэ-хамнас буолбутай, фроҥҥа хайдах көмөлөспүппүтүй диэн. Тугу билэргинэн, кэпсиигин да өйдүүргүнэн. Үтүө күнүнэн гимназия оҕолоро, үөрэнээччилэрэ, учууталлара, салайааччылара уонна бары үлэһиттэрэ. Эһигини кэлэн иһэр Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибэр көҥүллээн уонна бары үчүгэйи, саамай главное, эйэни барыбытыгар дьиэ иһигэр, дьиэ таһыгар, республика иһигэр, республика таһыгар аан дойдуга барытыгар мин ону эрэ баҕарабын. Сэрии оҕотун быһыытынан. Аха, биһиги буоллаҕына оттон кыра эрдэхпитинэ, кыра эрдэхпитинэ буоллаҕына бары алаас оҕолоробут. Мин ийэм доярка этэ. Инньэ гынан буоллаҕына алааска улааппыт киһибин. Аны туран буоллаҕына аҕам барарыгар буолла мин олох уотум быытыгакаан баара уһуга биир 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 ыйдаах дьэ биир ыйбын эрэ туолбут оҕо эбиппин. Кини бастакы хомуурга барар балаҕан ыйыгар, мин буолла бу ыам ыйыгар күн сирин көрдөҕүм дии. Инньэ гынан олох аҕам диэн олох өйдөөбөппүн барыта ити ол ити туох хаартыскатынан эрэ аҕайах хата хаартыска баарынан онон көрөммүн онон онон дьоллонобун эрэ диэххэ наада. Онон буоллаҕына мин олох киннээх ийэ оҕотобун. Ийэм миигин ииппитэ, кини миигин улаатыннарбыта, бэйэтэ доярка этэ. Икки бачыак знага орденнаах, аны туран депутат, хаста да депутат буолбута уопсайынан оройуоҥҥа улаханнык биллэр-көстөр, республика биллэр-көстөр улахан доярка этэ биһи ийэбит. Старыһына Балбаара Ефимовна диэн. Бу кып-кыра, кып-кыракаан бэйэтэ, ону кытта буоллаҕына сып-сырдык, санаата эмиэ сырдык, бэйэтэ эмиэ сырдык. Инньэ гынан биһини алта оҕону аҕабыт барарыгар алта оҕо хааллахпыт дии. Хаамай улахаммыт баара оҕо уон эрэ саастаах эбит. Килиим ол онтукпут уже дьэ ол аҕабыт барарын кытта улахан буолан дьэ туох ааттаах ити эр дьон толорор олор үлэлэрин тыыста барытын толорсон киирэн барар. Улахан убайбыт Килиим. Онтон алта саастаах кыыс эдьиийим, ону кытта түөрт саастаах уол уонна ол балтараа саастаах Марат диэн убайым. Уонна Маргарита диэн өссө кыыс баар эбит, ол кыыспыт буоллаҕына игирэ аҥаара онтукпут буолла били сэрии кэмигэр буоллаҕына сэттэ эрэ сааһыгар сэбиргэхтээн ыалдьан баран били ол кэмҥэ туох да суох буолла, туох да эм-том, Эм игин баас суох. игин биэссэл да суох эмэ буоллаа дии. Аа ол иһин буоланна ол кэмҥэ оннук ол бу дойдуттан сэттэ сааһыгар баран аалахтабыта. Ону ол ийэбит аһыйарын наһаа мин туохтубун өйдүүбүн. Аны туран болой фермаҕа буоллаҕына дьэ ол үлэһиттэрэ диэн барыта дьахталлар, ону кытта кырдьаҕас эмээхситтэр уонна кырдьаҕас оҕонньоттор уонна буоллаҕына били улахайга кыайан барбат буолбут эрэ дьоннор олор эрэ барыта хаалан үлэлииллэр. Туох да дьахайдаан ырыктаах ити ыарахан олоҕу олорон ааспыттар ааспыт ааспыттара. Ону мин бол кыра буоламмын миэхэ иһин биир хаамай минньигэс хаамай үчүгэй хаамай игинтэлээх ас таҥас тиксэрбитэ буолуо. Ол иһин мин ону улаханнык өйдөөбөппүн. Сэрии бүтүгэр баара уо түөрт эрэ саастаах буоллаҕым дии. Ити Амма Аха. улууһугар да, Аммаҕа Ону да? буоллаҕына ол кэмҥэ Аммаҕа, Абаҕа, Таала диэн дэриэбинэ. Ээ, Аны Аммаҕа. туран буоллаҕына биир дьикти этэр диэн буоллаҕына ол биһини кытта буоллаҕына эмиэ үс оҕолоох, эмиэ ол сэриигэ барбыт фронтовик кэргэннээх, кэргэннээх Фелисата Егоровна Петрова диэн үс оҕотун кытта олорор. Бу ийэбит икки, биһи ийэбит уонна кинилэр иккиэн холбоһоннор биһини бу тоҕус оҕону барыбытын биир дьиэҕэ ол барыбытын илдьэ сылдьан онно иитэн улаатан тэбис таҥаһатан, тэбис таҥыннаран олох барыбытын биир оҕо курдук тутан оннук улаатыннарбыттара. Уопсайынан ити мин өйдүүрбүнэн ити ол оннооҕор кып-кыра фирмаҕа иһин уонтан тахса иһин доярка баар эбит буолла, сүөһү диэн туохтаннары элбэх буолааччы. Ол кэмҥэ туох да механизация диэн суох буолла дии. Ити дояркаларга билин даже дояркалар билин даже илиинэн ыабат буоллахтарына ол ол кэмҥэ барыта илиинэн туох ааттаах хотон үлэтэ, тас үлэтэ, от үлэтэ сүөһүн аһылыга диэн ынырык элбэх наада, онно тыыс да барытын илиинэн өрүлээһин. Ону барытын ким барытын кыайа-хото тутарый барыта дьахталлар. Оҕо айылаах дьэ үлэлээн-хамнаан син сэриини били сэриини эрэ бүтэрэ сатаан, сэриини бүтэрин күүтэ сатаан оннук олорбуппут. Ол кэмҥэ электричество эҥин суох этэ мин өйдүүрбүнэн. Олох даҕаны Онтон дьэ сэрии бүппүтүн кэнниттэн 48 сыллаахха мин оскуолаҕа киирбитим кэнниттэн өйдүүбүн. Дьэ саҥа электрика кэлэн, радио кэлэн, кэллэҕэ дии уонна дьэ киинэ аппарааттарынан аҕаланнар дьэ сэрии кинилэрин көрдөрөллөр дьэ ол онно дьэ ол ырыттаххына дьэ улахан дьэ туох да сэргэхсийии буолар этэ. Ол да буоллар буоллаҕына бу ол төһө эмэ ол кып-кыра ол алааска да олордорбут дьэ биһи дьоммут туох ааттаах ити таҥара тугун бырааһынньыгын тыста барытын туохтууллар эбит, бэлиэтииллэр эбит билин санаатахпына. Тыста барытын бэлиэтээннэр ити дьэ билин ити наһаа элбэхтик ити туохха били тэнитэн аҕай эрэллэр дии. Барытын ити туоҕу игин таҥханы игини ити хаха өбүгэлэрин туохтарын оонньууларын игиннэрин тыста барытын ол тыста барыта биһиги ол быычыкакаан балаҕаннарбытыгар баар буолар. Ол онно ити биир Федот Федотович ким диэн Потапов диэн дьэ улуу били бастакы режиссер ол онно эмиэ биһи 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 биһини кытта бииргэ олорон аа режиссер ол биһини кытта олорон ола кыра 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 кып-кыра кып-кыра ол кып-кыра ол туохтан дьиэҕэ дьэ хоп хөп буола буолан ол дьэ даякалары бостууктары барыларын оонньотон иҥнэн улах сыала театр оҥорор этэ. Аны туран буоллаҕына уонна бары дьэ туох да дьахайдаах үчүгэйдик сахалыы ыллыыллар этэ. Мин ийэм дьахай үчүгэйдик итчи сахалыы былыргы ырыаларын кибилиин дьэ аҕай хатта. Ол ылларын барытын адьахай үчүгэйдик ыллыыр этэ. Тылын иҥинин барытын мелодиятын иҥинин тун билиэн билиэн мин били ол иһин то специалист буолан туохтур буоллаам дии. Аны туран ол да кэмҥэ оһуохай да баар этэ, ол кэмҥэ хабылык да баалар этэ, ол кэмҥэ хаамыска да баар этэ. Инньэ гынан дьоннор олох ити кыра ол бириэмэлэрин барытын итинник бэйэлэрин хайтара маннык бэйэлэрин сайыннаран диэх курдук буолла. Бэйэлэрин сайыннаран биһини онно аранан сайдаммыт биһи оннук улааппыппыт. Онон фермаҕа иһин биир ити культура өттүнэн барыта олох туохтуу турар этэ. Үлэ иһин биир оргуйа турар этэ. Оҕордук хордук олорон ааппыппыт үрдэ элбэх итиннэ туохтар дьон дьоннор бары биир дьиэ ийэ курдук ким туох баарынан барытынан аһынан таҥаһынан үлэтинэн туохха барытыгар тыс да бары барыта маннык көмө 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 бэйэ-бэйэни маннык поддержкалааһын один за всех все за одного диэн ол фермаҕа баар буолааччы инньэ гынан оттон Ол ол инньэ гынан аны туран буоллаҕына туох да үлэлэрэ диибин диэн ынах ынах көрүүтүн, сүөһү көрүүтүн үлэтэ сүрдээх ыарахан үлэтэ диигинэн онно буолла биир да тэмийэх ити тарбыйах биир да өлүө суохтаах. Аны туран туох аата ынахтара тыыста барыта ыаныахтаахтар, эҥинниэхтээхтэр. Аны туран эккэ ол өссө барар. Аны хайанын үүт боҕону туттараллар, арыы боҕону туохтууллар, оҥороллор хэптиэ. Онон туох да дьэ хайдах Мамлака Дмитрий презентациятын холбуохайын эрэ. Кэллэ. Мамлака Дмитриевна. Истэбин. Презентацияны көстөр Көстөр аха. Дьиэ кэргэн туһунан кэпсии. Аҕам аҕам туһунан кэпсиибин. Аҕам туһунан буолар. Биһи аҕабыт буоллана эһэрии. А? Туруот аатынан колхоз эбит. Кэпсиибин да? Кэпсээ. Ой. Аҕам буоллаҕына Дмитрий Гаврилович Старостин диэн Дмитрий Гаврилович Старостин диэн сэрии буолуутугар 30 саастаах киһи эбит. Уонна буоллаҕына били бастакы хомуурга балаҕан ыйга сэриигэ барар. Онно биһиги дьаалтоҕо хааллахпыт дии кини кэнниттэн. Ааһа, онтон былаана сэриигэ баран баран буоллаҕына кини сэриини олох бүтэрэр дьиҥинэн. 46 сыллаахха Даурияҕа госпиталга олох улаханнык доруобуйата мөлтөөн, сэрии кэмигэр иккитэ былаана төбөтүгэр баара сылдьыбыт уонна ол эмти-эмти таһааран испиттэр. Онтон Даурияҕа Читинскэй уобаласка онно госпиталга кэлэн баара-суоҕа биир эрэ хоноохтообут. Ол биричиинэ диэн буоллаҕына кини дьоппуон сэриитигэр сэриилэспит. Ону дьоппуоннар буоллаҕына били сэрии бүппүтүн кэннэ туохтуур куотар кэмнэригэр буоллаҕына дэлби ууну дэлби дьаатынан туохтаан барбыттар. Дьааттан барбыттар. Ону буоллаҕына Били халлааттар буоллаҕына ону иһи ыһырыттахтара дии. Ол иһэ сылдьан буоллаҕына били дьэ быарын олох буотун ол туохтаабыт буорту гынан ол госпиталга дьэ кэлэн баран баара уоҕа киирбит биир күнүнэн тыына быстаахтыыр. Дьиҥинэн ити 46 сыллаахха диэн 10 күнүгэр кини ол бу иһиттэн барбыт эбит. Ааһа. Ол аата буолла кини төннөн испит. Төннөн иһэн баран дьиэтигэр кэлбэтэх. Аны туран буолана биһиэхэ буолла хурук кэлэр. Ол хурук кэлиитэ буоллаҕына дьэ бу алдьархайдаах ыарахан сүрдээх дьэ ынырык сэриини туорааммын хата эһиэхэ дьэ төннөн эрэбин диэн саамай кэнники хуруга ол оннук хуругу ыыппыт. Ол иһин буоллаҕына биһи ийэбит буоллаҕына били кэлин Өлбүт өлбүтүн туһунан били сурах туох ыыттахтара сурук ыыппыттарын кэннэ буолан биһи ийэбит ону олох били итэҕэйбэт курдук этэ. Буосайанан олох итэҕэйбэт этэ. Тоҕо итэҕэнэ буоллана били ол хаамай бэстилиэннэ суруга бу баран иһэбин диир буолуо. Ол иһин буола кини хайта эрэ ханна эрэ ол иһин биир баара буолуо диэх курдук санаахтыыр быһыылаах этэ. Оҕордук инньэ гынан буоллана биһи ол аҕабытын Аҕабыт буоллаҕына, аны туран бэйэтэ буоллаҕына механизатор, бастакы бу бу хаартыската көстөр, бу механизатордарга туох трактористар курстарыгар үөрэнэн бастакы тракторист кини абаҕа. Ону кытта ол аны туран буоллаҕына ол бары механизатор курс туохха Дьокуускайга буолла дии. Ааха, ити буол үөһэ баар. Ааха, куоракка кэлэн үөрэнэр. Онтон буллана били бу бу трактористар булла бара маннык тугунан биригээдэнэн көһө сылдьаннар ити дьиэ Амма оройуонун кыста барытын манна ханна дьэ ол Амма оройуон бурдуга буолла дии. Главный хаамай ити туга сүөһү ас кэн сүөһү кэнниттэн киинэр кэннэ бурдугунан Отон ол сэрии кэмигэр дьэ ити ол бурдугунан тыыннаах хааллахтара дии, бэйэлэрин бурдугунан, ону үүннэрэн. Инньэ гынан буоллаҕына кинилэр көһө сылдьар биригээдэ эбит. Онон оройуоҥҥа барытыгар онно көһө сылдьан үлэлээбиттэр механизатордар. Онно дьахталлар эмиэ бааллар эбит. Ол кэмҥэ дьахталлар үөрэнэллэр. Кини биригэдьииринэн үлэлээбит. Үрдээх аҕайах хаҥалаах, үрдээх көрсүө сэмэй, Икки хаһаан диэн, ол аата 2 метр үрдүктээх эбит. Биһи ийэбит буоллаҕына баара уһу балтараа метрэлээх этэ. Ону наар биһи ийэбит инньэ диэн кэпсиир этэ, аҕаҕыт оннук доруобай этэ диэн. Ол иһин били бииргэ төрөөбүт убайдарым ииннэрин кыыста бары наһаа уһун доруобай баҕайы этилэр эмиэ, аҕабыт курдук. Аны туран буолан үрдээх бэйэтэ оҕомсох киһи эбит. Аны туран ол туох кэмигэр били сэриигэ ыҥырыллан баран уже балаҕан ыйыгар дьэ үлэлэрэ бүтэн кэмигэр бүттэҕэ дии били туохтаан трактористар үлэлэрэ туохтуур буоллаҕына түмүктэнэр буолла. Ону ол кэлэн кэлэн баран ол миигин һыллыы-һыллыы эппит үһү диэн мин оҕом хаамай үчүгэй оҕо буолуо, мин оҕом үрдээх үлэһит буолуоҕа диэн онтон аны туран былаана дьэ бу бэйэм дьикти муока сааппын була кини бэйэтэ ааттаабыт. Бэйэтэ ааҕар суруйар эбит. Ол иһин буола ол кэмҥэ били Сталинтан били узбек кыыс хлопок наһаа элбэх хлопогы хомуйан кыһыл көмүс чаһы ылбыт, Сталиҥҥа көтөхтөрбүт, ол ол тугун били хаатыскатын буоллаҕына кыым хаһыакка таһаарбыттар. Онтон көрөн мин оҕом эмиэ бу маннык бу омук кыыһа бу маннык дьэ үлэһит кыра эрдэҕиттэн наһаа улахан бу Сэбиэскэ Сойуус үрдүнэн аатырда бу улуу Сталинтан чаһы ылла, улуу Сталиҥҥа көтөхтөрдө диэн миигин мамаларкат диэн оҕотук метрикэбэр оннук хоруйтарар. Инньэ гынан дьэ бу үйэм тухары бу 79 сыл буолла. Малакат диэн ааты үһүкпүтүм. Оҕордук. Онно ити эмиэ остуоруйалаах бэйэтэ. Онтон ол аҕабыт дьэ ол бэйэтэ сүрдээх дьоҥҥо иллээх, эйэлээх, бэйэтэ оннук күүстээх, уҥуохтаах уонна ол кэмэ ол тракториһын да диэн ити ол механизация Трактор игин диэн онно хабыс саҥа кэлбит туох буоллай тэрил буолла дии. Ол онно да холобура кини ол үөрэнэн ииннээн ытара кинилэ хайыыр ол биригэдьиир буолара диэн эмиэ ол алка киһи буолан онно буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги уонна куруук даҕаны ити ол ити дэриэбинэҕэ даҕаны уонна ол алааска даҕаны ити фронтовиктар оҕолоро диэн биһигини наһаа өрө туталлар этэ. Биһи куруук барытыгар өрө тутуллар этибит. Биһэриигэ өй өлбүт, сэриигэ эрдэ баран тыыннара быһыллыбыт дьоннор диэн. Бу биһини көмүскээбит дьоннор диэн. Улахан көмүскээччилэр курдук. Инньэ булланна биһиги тэһэбиэскэй кэмигэр биһиги биһи сэрии оҕолор тыста бары үрдүктүк тутуллан кэлбиппит. Уонна ийэлэрбит ийэлэрбит эмиэ оннук тутуллан кэлбитэ. Барыта Оскуолаҕа фронтовик инде. фронтовиктар диэн. Ааха. Оскуолаҕа Оскуолаҕа эмиэ ахтааччылар. оскуолаҕа бастакы октябренок, пионер, комсомол аа, барыта биһи буолан истэхпит дии. Аха. Уонна кэлэн буоллаҕына ол аҕабыт бол ээ уонна ол атын аҕаны билбэтэх дьон буоллахпыт дии. Мин холобура аҕаа диэн тылы вообще хаһан даҕаны ааттаабатаҕым даҕаны ааттаабатах киһи буоллаам дии холобура аҕа диэни билбэккэ. Ол убайдарым улаатаннар эмиэ почти бэйэм аҕаларым курдук буолбуттар. Эдьиийим кэлин ити ол ийэбит мөлтөөбүт кэннэ ийэм курдук буолбута. Инньэ бэйэ кыра оҕо буоламмын биир ол сылдьан өссө биир маннык ити баар. Ол ийэбит ол фермаҕа үлэлии сылдьан өссө ол тоҕус оҕолорун таһынан өссө икки биир кыыс биир уол аҕалара фроҥҥа баран өлбүтүн кэннэ ийэлэрэ өлөн хааланнар бу кып-кыра оҕолор иккиэн тулаайах хаалбыттар. Бу тулаайах оҕолору биһи ийэбит ылан эмиэ көрөр. Бу олору бу ийэбит бу. Бу дьэ бу туохха бу бастакы бу всесоюзнай туохха выставкаҕа бу баран бу кытталара Москваҕа Аа бу Москва бу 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 кыра эрдэҕинэ буолла дьэ бу хомуньуус бу баара уо кини бу тоҕуһугар уже иккиэн хомуньууска киирбиттэр. Иккиэн оннук активнай оннук туох дьоннор үлэһиттэр буоллаа дии. Аа онтон бу кэлин диэки бу уот дьоннорун мэтээлэн батын кэлэн олорохтуур. Ааха оҕордук уонна кэллаана Оттон ол кини таҕайыыта уонна ол барыта били убайдарым, эдьиийдэрим, аймахтарым барыта ол таҕайыыларта биһи аҕабыт олох кырдьык даҕаны олох чаҕылхай киһи уонна кырдьык дьэ үчүгэй аҕа этэ диэн оҕордук биһиэхэ өйдөбүл күн бүгүҥҥүтүгэр да баар буоллахпыт буоллахпыт билигин даҕаны бэйэбит ыччаттарбытын эмиэ барытын ити эһээ дэһээ диэн билиҥҥэ хаһан да хаһан да көрбөтөх хайаабатах тохторун иһин биир оннук үрдүктүк сыаналаан үрдүк туту таһыйдьабыт бары уонна тыста барыттан биир төрөөбүттэр бары үөрэх боҕон ылан ийэбит буолан үөрэҕэ оһуоха таярка Бу буоллахтара хаартыска болорордааҕан. Ааха, ийэбит болорор. Бу ийэбит иккиэн болороллор, сөп. Аны туран була бу уолаттар баалар дии. Бу ол атын уолаттар, атын ийэбит уолаттар. Онтон бу уҥа олорооччута бу Ньютон Семенович Петров диэн бу билигин тыыннаах. Инньэ гынан бу биһиги аҕыс оҕоттон аҕыс бииргэ иитиллибит оҕоттон баара оҕо биһиги эдьиийим уонна буол тыынахалаһайдыбыт. Уонна аҕаларбыт бары бардылар аһа. Бары бараахтаабыттара. Бу Алла Хатска бу үс бииргэ төрөөбүт бу убайдарым бу тураллар бары үһүөн. Улахан убайым, отто убайым, кыра убайым. Эмиэ тыыс да бары улахан убайым строитель, отто убайым горняк, бастакы горняк туохха көмүскэ үлэлээбит уол Ааллаах Үүҥҥэ. Ону кытта бу экономист, заслуженный экономист иҥҥэ иҥҥэ үлэлээбит эмиэ биир улахан бэйэтэ эмиэ туох специалист этэ. Ааһа. Ону онтон аны биһиги ол оскуоланы ийэни бүтэрэрбитин кытта барыбытын ийэбит олох буотун үрдүк эрэ ыыта ыытаталаата барыбытын. Иннинэн биһи бары үгүспүт даже республика таһыгар бары үөрэммиппит. Инньэ диэххэ наада. Ол кэмҥэ буолла бу университет уһуох, ол кэмҥэ институтун да уһуох буолла. Үрдүк үөрэх почти уһуох этэ биһиги ол үөрэнэр кэммигэр. Арай сельхоз институт бар этэ. Ону эрэ өйдүүбүн мин. Аа инньэ гынан буоллаҕына мин Улан-Удэни холобура бүтэрдэҕим дии. Улан-Удэ институтун бүтэрбитим. Уонна ол бу ийэлэрбит иккиэн дьэ ол биһигини үөрэхтээх оҥоро сатаан. Уонна үөрэхпитин алдьархайдык илдьилэр этэ, между прочим. Алдьархайдык илдьиллэр этэ уонна ол били ассыаҥкабытыгар иҥмитэр сүрдээх кыһамньыны уураллар этэ. Ааһа. Ол били бэйэлэрэ үөрэхтэрэ уһуох буолан оннук Били саныыллара эбитэ буолуо, эбэтэр буолан бу саҥа олох кэллэ, атын олох кэллэ, үөрэҕэ суох, профессията суох киһи олох туох кыма үйэтэ кэллэ диэннэр ол оннук арааска настраивайдыыллар быһыыта. Билин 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 санаатахпына. Иннинэн барытын үөрэхтэммиппит, бары үлэһит буолбуппут, барыбытын атаҕар биһиҥэбит тирийдэҕэ ол кып-кыра эмээххин Атаҕа турардааҕа дии, турардааҕа дии. Бэйэтэ ол Мамыка эмиэ дьэ ол Аҕаҥ хаһыс истэбин. сыллаахха ыҥырыллыбытай? Сэриигэ хаһыс Тыһыынча сыллаахха 941 ити бастакы хомуурга барар, балаҕан Бастакы ыйыгар. почти тута Бастакы барбыт. хомуур тута бастакы хомуурга барар. Аа, ол бастакы хомуурга баран оннук дьэ ол түөрдэн алта сыллаахы төннөн иһэн өлөөт. Ханнык фроҥҥа сэриилэспитий? Ол кыыһыта ол баар. Дьоппуон Ханнык фроҥҥа? Эйин фронт. Дьоппуон, Дьоппуон, Уоттаах Дьоппуоҥҥа. сэрии. Э Ааһа, Дьоппуоҥҥа. Дьоппуоҥҥа. Ону ол дьоппуоннар ол дьаатынан ууну дьаатынан дэлби туохтааннар ол онно барыта дьэ хаамай элбэх механабар ол онно ти өлүү онно өссө оннукта хооппалаах. Уонна олох уоттаах эриигэ бэрикиэр олох ол онно кыттыһан. Аны туохта наградата киинэ онтугата мантыгата туох да хуруга хуох. Ол иһдьэн. Элбэхтэр эбэп буоллаачы. Уонна ти биир этиэхпин баҕарабын. Биһиги кытта ол биһиги дэбиниэтигэр элбэх баайы дьоннор таах сороҕо уһуох сүтэллэр этэ. Дьэ ол баар этэ ынырыга. Өссө ол ким маннык холобура ол төннөн кэлбит, ким атаҕа уһуох, ким хараҕа уһуох, ким илиитэ уһуох, барыта титуор инвалид буолан кэлээхтиилэр этэ. Ол таһынан быллаана, аны ол таһынан быллаана ити ол Кураҕа суох онно дьэ ол ким бэйэ холобура онно өллө манна өллө диэн суруктар кэлэллэр буолла. Уонна хураҕа суох сүппүт дьоннор дьэ ол ону бар ол дьоннор туохтан ырыктаах эрэйдэнэллэр этэ. Мин ону олох өйдүүбүн тоҕо эттэххэ биһиги биир таайбыт ол оннук хураҕа суох этэ мохсоҕолоох диэки. Ону ол балыстара бииргэ төрөөбүт балыстара олох куотан ону олох туохтаабаттар этэ наһаа онтон туохтулар этэ уонна даже били били бэбиэскэ кэлбит дьоҥҥо даже онно туохтур курдук санаахтыыр этэ ымсыырар курдук бу дьиҥнээхтик буһуох буолла бу диэн тоҕо буох сүүтүү диэн этэ оннук дии үрдээх дьэ оннуктар эмиэ элбэхтэр этэ ити Уопсайынан дьэ оҕолор тиһэрии диэн дьэ ынырыктаах тиһэрии кэлэн барда эпти. Алдьархайдаах, алдьархайдаах ынырык сэрии. Киһи тылынан кыайан эппэт, өйүнэн хоппот эпти. Ол мин өссө кыра буолан мин ону билбэт буоллаҕым дии. Барыта мин миэхэ иһин бил үчүгэй куох тиксээр, үчүгэй таҥас тиксээр, миин биэбэйдииллэр, көрөллөр. Онтон ити дьэ улаатан эрэ мин убайдарбар иҥнибэт ыарахан. Кып-кыра дьахтарыттан дьэ үлэ бөҕө үлэлээн. Хаайын от үлэтэ. Ону кытта ол кыргыттар биһиги ол туохха фермаҕа көмөлөһөҕүн. Уолаттар буоллата от үлэтэ. Улахан киһи курдук үлэлииллэр. Ол онно ол от үлэтигэр буолла биһиги курдук ити эйиэхэ туох да механизациялар барытын оҥорон кэбиспэт, барыта илиилэринэн, атахтарынан, күүстэринэн, өйдөрүнэн, санааларынан, сүрэхтэринэн оннук кыайар үлэлэр этэ. То есть улахан дьон курдук үлэлииллэр онно. То есть эр киһи тиийбэт, эр киһи аҕыйах. Мин ити көрдөөхпүнэ өйдүүбүн ээ. Ол аҕыйах киһи ийэлээх буолар этэ, аҕыйах оҕо. Аҕалаах буолар этэ. Бары ол или сэриигэ баран өлбүттэр, или же буолан сэрииттэн төннүбүттэр да ол уже киһи аҥара буолан кэлбиттэр. Инвалид буолан. Ити 75 сыл а инвалид. А онон ити 75 сыл диэн ити бу дьиҥинэн бу үрдээх улахан бырааһынньыкпытын то күһүн оҥороллор ини диэн мин туохтубун хабаҕалыыбын. Син биир оҥоруллуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, ол онно дьиннээхтик кыттыбыт дьоммут даҕаны биир-икки хаалла буолуо. Аҕыйахтара буолуо. Дьиннээхтик ылбыттар. Вот эти тыыл ветераннара элбэхтэр иһин иһин баар буолуохтаахтар. Оҕоннортон таххыбыт кырдьаҕастар. Ордук. Онон дьэ биһиэхэ мин холоро бэйэм сэрии оҕотун быһыытынан мин дьэ мин үйэбэр уонна мин оҕолорум, мин сиэннэрим, мин хос сиэннэрим үйэлэригэр уонна хаһан даҕаны Сэрии буолбатын эрэ диэммин ону эрэ баҕарабын. Саамай улахан баҕам мин бу аан дойдуга ол. Аҕабын сүтэрбит киһи быһыытынан. Уонна уопсайынан ити хас ыалга барытыгар ол аҕа эрэ буолбатаҕа. Ким эрэ быраата, ким эрэ убайа, ким эрэ таайа, ким эрэ даже ити кырдьаҕас дьону кытта дьэ бараллар этэ. Доруобай дьону. Оҕордук айылаах ынырыктаах хомуур буолбута. Ааһа, ол да сылдьан син биир дьэ ол тыылга хаалбыт дьоннор дьэ дьэ туох ата үлэ, хамнас барыта ити сүөһү, ас көрүүтэ игинэ, от оттооһуна туга барыта туох аттаах үлэтэ барыта тыылга хаалбыттарга буоллааччы. Ол онно хантан туох кэлиэҕэй ас барыта бэйэн аһын эрэ буолар. Бэйэн булбуккунан ол онон эрэ аһыыгын. Элбэх баайы кумалаан диэн ааттаах дьоннор баар буолаллар этэ. Ол тулаайахтар. Ким да кинилэргэ кинилэрэ да аҕалара да туохтара да суох хаалан хаалбыт дьоннор. Ол дьоннору буоллаҕына маннык ыалтан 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 ыалга дылы көһөрөн көһөрөн оҕордук кыстыыллара, хайыыллара. Биһи фермабыт эмиэ икки гин дьахтар эмиэ оҕордук кэлэн Кыһын кыстаан иҥиннээн бараллара. Онон мин эмиэ өйдүүбүн ити. Кумалааннар ааттааччылар. Оҕордук онон ити дьэ сэрии сүрдээх дьыала уосайынан охсууну ылбыта. Ону ол Сэбиэскэй Сойуус ол билигин ити арыт иккэрдигэр ити билигин историянын наһаа токурутуу буолан эрэр дьиҥинэн. Аха, ону ити биһиги дьэ правительствобыт ону ити көннөрө сатыыр. Ити урут ол туохтан ол туох ньиэмэстэртэн ньиэмэстэр ньиэмэстэртэн көмүскээбит дойдулар оҕорохтор ити ону билиммэт иҥиннээбэт хайаабат токурутуу буолан эрэр тиһэриини токурутуу Ол баар Онон дьыала. ити токурутуохтаах ити барыта баар дьыала олох ынырыктаах баар дьыала ону биһи бары бу кэм аҕыһанчалаах дьоннор биһи ону барыта билбит дьоммут между прочим между прочим оҕордук ол да буоллар син биир дьэ ол дьоммут били санаалара күүстээҕинэн өйдөрө чөллөркөйүнэн биһиги сэрии да кэмин сэрии кэмин даҕаны атаарбыппыт бу сэрии кэми кэнниттэн эмиэ туох да ынырыктаах орусхал буолааччы ынырыктаах оргуйуу боҕо туох боҕо туох да ас-таҥас тиийбэт күннээҕи ас-таҥас тиийбэт били ыаллар эрэйдээх оҕолору тугу аһаталларын тугунан таҥыннаралларын ол толкуйа буоллаа дии ол онно ол дайаата да буоллун ким да буоллун учуутал да буоллун быраастар онно быраастар да аҕыйах буолбат уонна ол билиҥҥи курдук үйэ үйэ буолбатах буолла барыта олох атын барыта илии үлэтэ үлэлэрэ тыыста барыта ордук буоллаа дии ол эмиэ чөлүгэр түһэриигэ эмиэ Үлэ сүрдээх бириһэриини кыайдыбыт диэн онтон дьэ кынаттанан, онтон үөрүү буолан дьэ били түөрт сылы быһа ынырыктаах ыар баттабыл буолла дии бу эриини кыайабыт дуу кыайбаппыт дуу дьэ ынырык ынырык аһаатар биһи ыраахпыт да бэрт буолла дии саха Ол ол санааттан ол ыарахан санааттан бары быыһаннахпыт дии эрийбиппитин кэннэ. Ол иһин дьэ үөрүү-көтүү барыта, ырыа-тойук барыта тугунан барыта алдьархай үчүгэйдик но син эдэр аҕам наһаа үчүгэйдик аспыта сэбиэскэй кэмҥэ диибин. Мин октябренок да этим, пионер да этим, комсомол да этим. Аҥаар аҥаар атахпынан коммунистка даҕаны үктэнэ сылдьыбытым. Ааһа уонна кэлэн буоллаҕына туох баҕарбыт үөрэхпин барытын ылбытым. Ол онно миэхэ сэрии оҕотугар диэн туох эрэ харчы пособие да биэрэллэр этэ миэхэ. Ону кытта кэннин аны туран улааппыт кэннэ наар интернакка олордоллор этэ буор босхо. Үөрэхпит барыта буор босхо. Училищеҕа үөрэммиппэр эмиэ босхо үөрэнии, босхо общежитие, ону кытта интернат диэн баар этэ эмиэ. Ол онно эмиэ толуон биэрэллэр этэ, аска толуон биэрэллэр этэ. Уонна ол таһынан өссө үчүгэйдик үөрэнэр буоллахха стипендия. Онон итиһэрии кэннигэр даҕаны туох да көмө элбэх этэ сэбиэскэй кэмҥэ. Адьаха элбэх көмө этэ. Ол иһин оттон бу баччааҥҥа кэлэн олордохпут дии. Мин үчүгэйдик туохта. Мин туох холобура эдэр сааспын ол сирбэппин потому что итилик ытаам дьэ ол буолуо баҕар. Онтон онтон дьэ ол үөрэх ылан үлэһит буолан бараммын буолан баран мин эмиэ бэйэм таптаабыт специалиспын ханныка баҕарбыппын киирэммин үөрэнэн иһитэрдэҕим дьэ. Хайа туора куоска тахсан кэллэ. Анна баарый? Куоска Куоска тахсар Куоска куоска таххаммат. Көрдөрүн. Хас мүнүүтэ хаалла? Антон Николаевич, хас мүнүүтэ хаалла? Елена Александровна. Тугу кэпсиибиний? Хас мүнүүтэ хаалла? Оттон закругляйся гыныахха. Аа, уже Бүгүн үрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла Мамлакат Дмитриевна биһи махталбыт улахан кини Мин биир ырыа ылыахпын баҕарабын. Сыл аайы кэлэн Светлана Алексеевна биир ырыаны ылыахпын баҕарабын. Логический түмүк курдук ыллын сөп. Истэн истэн. Ырыаннан саҕаламмыт ырыаннан бүппүт диэбит курдук. Үөрүүнэн истэбин. Ох, ну бат бэ, бун туохтаан кэбистим. Ол буоллаана бу олох былыргы ырыа. Уонна ол бу ырыа олох билигин бу ырыаны бу били хаҕалыныттан бүтүүгэр бүтүүтүгэр да аахпытым олох бу билиҥҥи кэмҥэ наһаа да барар ырыа эбит диэммин олох һөҕөн олоробун. Эйэ дьол, дьол иһин диэн. Бу буолана Степан Тимофеев тыллара, ону кытта Георгий Никифоров диэн Үөһэ Бүлүү мелодиһа баар этэ, наһаа үчүгэй киһи. Ол киһи Оҕолор онтон эмиэ баар ыллахтарына билэр булахтарына. Ону биир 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 көпүлүөтү Телефоҥҥуттан ыраатыма диэбит курдук. Оҕолор эмиэ ыллахтана. Аха. Куола суохханан баран чаллыаҕай. Сэри буолбатын, хан тохтубатын, сирем сылга өрүс эргийэ, үүнэ чэчири, турдун күн сирэ, Сохолун сэрии, сохолун өлүү, туругур эйэ, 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 Уонна оҕолорго этиэм этэ өссө биир күппүлүөтү эрэл хаананан, эрчим хаамынан баран иһиэҕин, Буолбутун айар сырдататыгар Кремль биһиэхэ Соколун сэрии, соколун өлүү, туругун эйэ, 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 Браво! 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 Уонна элбэх көрүө ылланыан сөп этэ дьаҕыл гына баран. Хата иһин маннык кэпсэтии буолла диэххэ. Ити гынан мин ити оҕом справился или нет? Алло. Пока. Олох үчүгэй. Үчүгэй. А, мин оҕом оттон Олох иһин үчүгэй. справился гында туохту. Олох олох үчүгэй аа, молодец, бэккэ. Далее Ити оҕом президент сааһа хай. Ганесовна оҕон сааһа хай. Мен 13 буолла быйыл. Бу билигин буолбута 13. Эп ыллатан Ити пока ыллатан тохтот. ааха көмө Пока ыллырын тохтот куолаһа бүтүөҕэ. Сөп ааха. Үчүгэй куоластаах. Сөп идьэн наада, идьэ наада. А үөһэ ноталара уже били это бэйэтэ туга кэлэр буолла. Били мужской начало буолар. Эпти. Эти бэйэтэ айылҕа берилибиттен. Онон пока икки игин сылга Ити ырыатын кини үс саа Мутация буолар куолаһа. Онтон онтон дьэ Ити ырыатын кини үс саҕаттан ыллаабыта истэҕин? Ааха. Отон урук ити туохха Оҕонньор болор өйдүүбүн. Ол иһин оҕонньор болор литератын ыллыыра буола Венера Венера Ларионовна уларыт да уларыт литератын ылатын диир. Ону э бытыгын саһуорлан Наһаа үчүгэй Мамлакат Дмитриевна Ыллаатын оскуолаҕа Самсонов кэнниттэн гимназия наһаа үчүгүйдүк үөрэтэр этин дии туох биир ырыаны оскуола оҕото барыта билэр этэ дии гимназия оҕото. Ханнык ырыаны? Ойуунскай тылларыгар быһылаах ырыа. Ханнык эбит ол? Таатта Таатта диэн тыллардаах ини этэ. Таатта үрэҕэр Ити диэ. Мамлака диэмтэрин наһаа үчүгүллээбитэ биһиэхэ дии. Наһаа музыкаҕа просто оҕолорун кыдьык таһааран тыһыынчанан оҕону хордаппыта дии. Хор мальчиков тэрийэр. Ол оҕолор бары дьэ билигин олох улахан дьоннор буолан сырыттахтара. Аны Машабыт, Галябыт хайдахтаах курдук үчүгэй кыргыттарый дии. Кыргыттар эйиэхэ. Оҕо Биһиги выпускниктар. Ити сиэнэ Дьон эйиэхэ тэҥинэ холбуурда олороллор, сиэнэ үлэлииллэр. Оннук. Уонна наһаа махтанабын Мамлака эйиэхэ. Дмитриевна баҕа санааларын этэллэр да оҕолор. Дьэрэ. Оҕолор этэллэр да вопрос ыйыталлар да. Вопростарын да, давай. Чэр вопроста биэрин эрэ оҕолор. Ыйытан хаалыхайын. Барытын өйдөөбүттэрэ дуу? Барытын өйдөөбүттэрэ буолбаҕа. Наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Мин ыйытабын да. Ыйыт Һэрии бас һэрии кыайыы кыайыы күнүн эдэн хаалбытын дуу уонна өссө биир вопростаахпын. Туохтар тугу өйдүүгүн оскуола оскуола кэмиттэн? Хайдах үчүгэй этэ оскуола оскуола кэмигэр? Уонна Наһаа үчүгэй боппуруос. кимтэн Иккистэн өйдөөбөт, бастакын өйдөөтүм, иккистэн туох диэн? Оскуола оскуола Эдэр кэмин бүтэһик хааллын диэн. Аа, аха, аха. Эп, эппиэттиибин да? Эппиэттиир. И ол Истэбин. ол Сэрии бүтэһигэр баара уо түөттээх эрэ киһи буоллаам дии. Инньэ гынаммын өйдөбөппүн только ол били туохтан наһаа үөрүү-көтүү буолбутун дьэ били бурдуктарын бурдук була сатыы-сатыы алаадьылаабыттарын ииннээбиттэрин ону кытта буоллана ким дьэ эттээх инниктээх элбэх эти буһарбытын ииннээбитин өйдүүм потому что ол барыта ынырык кэмчи кэмчи буоллаҕа дии дии ону буоллана ол дьоммут наһаа үөрбүттэрин мин ону өйдүүбүн. Туох да дьаха үөрү-көтүү ынырык этэ. Аа уонна кэлэн баран ол кэмҥэ биһи били аҕабыт туһунан өссө бэбиэскэ кэлэ илик буоллаа дии. Ол иһин бу аҕабыт тыыннаа иһэр диэн дьэ биһи ийэбит үөрүүтүн кытта биһиги эмиэ оннук дьэ кэтэһии буола кэтэстэхпит дии. Хыл кэтэһэбит киһит кэлбит, оттон аны хыл кэнниттэн буолан аны ол бэбиэскэбит тиийэн кэлэр. Дьэ ынырык. Оҕордук эпти. Ол гынан балар ити бу кыайыы күнэ диэҥэ буола мин бэйэбэр холобура ити дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буолабыт туохтубут мин бэйэм бэйэм лично уонна мин бэйэм ити бу туохпар эмиэ бииргэ төрөөбүттэрбэр иҥҥэ иннэригэр биһи хоргус күнү курдук буолааччы. Били аҕабытын үтэтэхпит. Ким биир оҥорбун биир хайдары туохтуур этэ. Биир оннук туохтуур этэ. Ол гынан баран ол гынан баран ким биир ол бэйэн төһө да ол аһыылааҕын иһин атын дьон үөрүүлэрэ һин биир ол эйиэхэ һин биир эмиэ туохтуур. Таайар. Улахан үөрүү буолар диэн. Биир ол онтуган үчүгэй. Дьон үөрүүтэ буолла, дьон норуот үөрүүтэ. Бары советскай советскай дьон барыта үөрүүтэ. Ол советскай буолбатах омук дьон омук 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 эмиэ барытын ол советскай улаатырыллахтара дии. Ол ол онно иһин биир ол ол онно эмиэ биһиги дьоммут ол кылааттара киирдээ дии. Ол дьиннээхтик тыынаахтык ол хааны хаадаҕы тутан хэрилэспит дьон кини. Интернациональный. Аха. Иккис иккис боппуруоһум буоллаана оскуола кэмэ диэн буоллаана оскуолаҕа буоллаана мин төрдөн аҕа сыллаахха киирбитим. Онно баста баска киирэрбэр биһиэхэ электричество да суох этэ. Ити биэһэн иҥин сыллаахха киирбитэ быһыылаах. Дьэ биирдэ Өктөөп бырааһынньыгар арай дьэ уот кэлбит үһү диэн, ону Ильич лампата иһин аттылар. Ону иһин би бары инньэ диир, Ильич лампата кэлбит үһү диэн буолла. Ону дьэ ол биэһэн сыллаахха Өктөөп бырааһынньыгар эмиэ били каникул кэмигэр быһыылаах быһыыта мин онно уже биэһэн сыллаахха иккис кылааска үөрэнэр буоллаам дии. Ээ, туохха үһүс кылааска эбит. Ол онно буоллаҕына дьэ сыарҕаҕа дьэ тиэйэн били хуорхон бооһугулаан сыархалаат буолла туохпут көлөбүт барыта. Онон дэриэбинэҕэ киирбиппит. Арай оскуолабыт бороосто ынырык олох курдук. Ону өйдүүбүт. Ынырык сырдык. Ол иннинэ оннук хуох буолар биһиэхэ сырдык. А так уонна буоллаҕына Биһиги учууталларбыт, между прочим, ити начальный кылаас учууталлара биһиэнэ ыла дьиннээх фронтовиктар этэ, биһиги илиитэ суох, илиитэ суох этэ уонна кэлэн туох да дьахайда балалайшник этэ. Биирэ буолан иһин туга барыта баар этэ. Дмитрий Семенович ити кэлин улахан туох кыдайбат буолбута Лонгина. Уонна буоллаҕына олор буоллаҕына дьэ туохха урок отон биһи биһини кинилэр үөрэппиттэрэ уонна кэлэн буоллаҕына ити переменна кэмигэр дьэ оннук маннык дьэ оонньуур боҕуну оонньуур ол кэмҥэ били кружок игин суох этэ. Эһиэхэ билигин дьарааны кружок барыта барбыт биһиэхэ уохпут. Ол онно ол дьэ перемена кэмигэр таһааран дьэ ыллаты буоллатан үҥкүлүү боҕун үҥкүүлэтэн оонньуу боҕуну оонньотор этилэр. Оскуола Дьэ түмүктүүрбүт кэллэ быһыылаах. Оннук, оннук аха. Мамлакат Дмитриевна оҕолор махтаныахайын, кытаанах доруобуйаны, бу сайын кэлбитинэн, бу Кыайыы юбилейынан, 75 сылынан эҕэрдэлиэхэйин оҕолор. Мамлакат Дмитриевна махтаныахайын уонна биһиги кинини хаһан баҕарар ыҥырыахпыт. Кыайыы сыла быйылгы 2020 сыл Кыайыы сыла. Һин биир бу үөрэх дьыла түмүктэн түмүктэн хаҕаланыар хаҕаланан баран бу саҥа дьылга диэри бу биһиги кыайыы салҕанар салҕанар. Онон конференцияларга, ол бу тэрээһиннэргэ барытыгар активнай кыттыыны ылын, оҕолор билигин даҕаны өссө элбэх бириэмэ баар сыл бүтүөр диэри онно. элбэх бу воспоминаниялары, ахтыылары суруйаҥҥыт бу туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар активнайдык кыттын диэн ыҥырабыт биһиги. Сөп көрсүөххэ диэри доруобай буолун бары. Уонна уонна туох оҕолор ааттарыттан улахан махталбытын тиэрдэбит Светлана Алексеевна эйиэхэ, Анна Семеновна эйиэхэ, Венера Ларина профкоммутугар олох улахан махтал. Уонна Анатолий Николаевичка бу барытын холбоон туохтаан биһин тэрийбитигэр улахан улахан барыбыт аатыттан махталбытын тиэрдэбит.